Welcome to Share the Load, the podcast, brought to you by the DPJ Foundation. This is a space for honest conversations, real stories and shared experiences, shining a light on the challenges we face and reminding each other that none of us have to carry the load alone. In each episode, we'll be talking with people from across our community, exploring life, work, mental health and the realities that shape us, the good, the difficult and everything in between. Before we begin, we want to let you know that some episodes may include sensitive topics, including discussions around mental health and suicide. If at any point you find the content upsetting, please take a moment, pause and look after yourself. If you or someone you know needs support, we encourage you to reach out to a trusted person or a professional organisation. You can also call our 24/7 call line on 0800 587 4262 and you can find further information on our website. This is Share the Load. Croeso i'r Rhannwch y Baich, y podlediad a ddygwyd I chi gan sefydliad DPJ. Mae hwn yn lle ar gyfer sgyrsiau gonest, straeon go iawn, a phrofiadau ar enir, gan daflu goleini ar yr heriau rydym yn ei hwynebu ac atgoffa'n gilydd nad oes rhaid i'r un ohonom gario'r baich ar ei pennu ein hunain. Ym mhob pennod, byddwn nhw'n siarad â phobl o bob cornel o'n cymuned, gan archwilio bywyd, gwaith, iechyd meddwl a realiti sy'n ei llunio. Y da, yr anodd, a phopeth rhyngddynt. Cyn I ni ddechrau, rydym am roi gwybod I chi y gallai rhai penodau gynnwys pynciau sensitif, gan gynnwys trafodaethau ynghylch iechyd meddwl a hunanladdiad. Os byddwch chi ar unrhyw adeg yn teimlo bod y cynnwys yn ofidus, cymerwch eiliad, oedwch, a gofalwch amdanoch eich hun. Os oes angen cefnogaeth arnoch chi, neu rhywun rydych chi'n ei adnabod, rydym yn eich annog I gysylltu â pherson dibynadwy neu sefydliad proffesiynol. Gallwch hefyd ffonio ein llinell alwadau 24 awr y dydd, 7 diwrnod yr wythnos ar 0800 587 42 62 a dod o hyd I ragor o wybodaeth ar ein gwefan. Dyma Rhannwch y Baich. Okay, so mae hwn yn bach yn wahanol I be ni'n arfer. So just I introduce ni, fi yw Lois Davies, a fi'n un o'r volunteers gyda DPJ, a fi mae dy dad fi. Ti'n bolon just introduce o di'n bach? Mae Gerallt dwi, tad Lois, a hefyd yn dad I Andrew. Andrew bu farw 2 mlynedd ar 20 yn ôl, yn nath e cymryd bywyd I hunan, yn hollol ddisymwth, heb rybydd. Beth arall i'n mynd lleihwyd yna? Wel, bod ni'n ffarmo gytre, nag yni? O'n i'n ffarmo, ni'n rhedeg ffarm, o'n i'n godro ar y pryd a 400 o ddefed, a mi oedd Andrew gyda ni fel yn rhan o'r ffarm, a dde hefyd yn halau amser lan gyda wncl y wraig, wncl Jill, lan yn Glesbury, a nôl ymlaen. Yn ddisymwth ar 9 o mis Mai 2003, diflannodd Andrew yn ddirybydd a wnaethon darganfod I gorffe y diwrnod ar ôl ni yn anffodus wedi marw. Oedd e wedi saethu hun, wedi defnyddio'n drill I a na'r felly'r darn mwyaf anodd I fi dderbyn fel rhiant oedd bod wedi defnyddio drill, heb tanno drill eriod yn ei fywyd, ond bod e wedi defnyddio drill I diweddu bywyd I hunan. A wrth gwrs, wedyn ni oedd rhaid I ni gyd I ddelio dy'r hyn oedd yn digwydd, dy'r hyn oedd yn dirwyn o hynny. Fi oedd yr heddlu yn anfodlon sobor arna I, yn bwgwth yn erlyn I am bod e wedi defnyddio'n drill. A o fod yn beth o'n i'n Andrew yn 2 ar 15, mi oedd y mab arall oedd yn anabl, oedd Andrew yn rhan fawr o'i ofal e, a o fod yn popeth yn rhedeg o ddydd I ddydd, mae'r bywyd I gyd droi ben I wired mewn dim o amser. A 2 mlynedd ar 20 wedi mynd nawr oedd ar hynny, a mae'n haws siarad amdano nawr nag oedd e ar y pryd. Rhywbeth ni'n siarad lot yn bwyty fel y stigma, fel ti'n gweud, ar y pryd, Lois, oedd e yn lower wath na mae heddi, achos nawr mae'r DPJ yn enwedig yn codi ymwybyddiaeth
o hunanladdiad. Mi oedd, na'r un peth syfrdanwyd i ar y pryd oedd bod gyment, y nifer fwyaf o bobl o ddynon ifanc. Dyna'r rheswm mwyaf am marwolaeth nhw oedd hunanladdiad. A ni eriod wedi meddwl amdano, nes bod ni'n dod i fod yn yr un sefyllfa a hynny de. At y pwy mor anodd oedd ar y pryd, y bywyd yn mynd yn ei flan. Be o'n i'n ffodus ofnadw o rai ffrindiau, ffodus ofnadw o dwrned o ffrindiau, a oedd yn gyson cysylltu â ni. A doedd e ddim yn hawdd delio â beth oedd wedi digwydd, ond oedd e wedi digwydd. A felly weid, un ffrind felly tarodd y neges mwyaf i ni oedd gweud, o'n i bai bod ni yn barod i ddelio â fe, o'n i ddim yn mynd i ddod drosto fe. Oedd e'n gweud bydde fe'n cymryd drosto'n bywyd ni a bydde fe'n felly yn difa beth oedd da ni ar ôl. Fel un beth ni'n gweud lot pan ni gytre, fel bod y byd dal yn mynd yn ei flan. Mae'r byd yn mynd i fynd mlaen gyda ni na hebdden ni, a hyd yn oed bod y pethau erchill ma'n digwydd. Mae rhaid i ni, a fel bywyd ffarmo, mae bywyd ffarmo dal i fynd mlaen, mae rhaid ni dal fynd. Neu beth i fi'n gweud wrth pawb, ni'n dod ar draws, colli ffrindiau, colli cymdogion, colli bobl, a ni'n gweud, mae'r gwartheg yn mynd i goffa gael ei godroi eno, mae'r defed yn mynd i goffa gael ei bwyda a wyna, a mae pethau'n digwydd, dyw e ddim yn digwydd i batrwn, dyw e ddim yn digwydd i drefen, mae'n digwydd. A mae rhaid cario ymlaen. Anodd yw i, yn ymwneud, ond ni'n gweld nawr i ateb heddi, i fel oedd ei tair mlynedd ar 20 yn ôl, gaethon ni ddim cymorth o gwbl, dim neb. A fel ti gweud lot yn byd ti siarad, fel mae hwnna'n rhywbeth sydd wedi dod yn byd ti lot, fel ti'n gweud y stigma, mae'r effaith yna o gael rhywun i siarad i, a siarad yn rhydd at, yn tymor rhywun sydd yn deall mewn ffordd. Fi'n gweld na pan ni'n mynd i weld bobl sydd felly wedi bod yn yr un sefyllfa â ni, un rhiant a gollodd ei fab yn yr un peth wedodd e wrtho i ti'n deall, i ti'n deall. A i rhywun sydd ddim wedi bod yn y sefyllfa hyn, mae'n anodd i nhw i ddeall, ond mae'n bwysig bod nhw yn deall yr hyn. Maen nhw'n gorfod delio da. Mae'n rhaid, mae pethau i drefnu. Pwy oedran mae colled, mae rhaid trefnu, mae rhaid mynd mlaen. Anodd. Mae'n anodd. Mae'n anodd. Mae rhai pobl yn ffindo'n anodd i siarad am rhywun peth. Ydyn, a mae pawb yn delio gyda griff yn wahanol. Fel ti'n gweud, ti ddim di siarad am y lot. Fi'n siarad am Andrew, ond mae'r tro cyntaf erioed i fi siarad yn gyhoeddus am y sefyllfa o'n i yno ar y pryd. A falle ar y pryd, oedd ti ddim yn nabod unrhyw un, neu gwybod am unrhyw un, fel ti'n gweud, oedd cynlleiad y bobl oedd wedi siarad mas am siw gymaint o beth. Oedd un teulu o meddfe gollodd ei mab 2 blynedd yn gynt. Fe fydd e farw mewn damwen, a fe ddath rhaid ni lawr i weld ni, a fe o'n nhw'n siarad yn weddol blaen, fel un mae'n mynd i fod. Mae hyn yn mynd i ddigwydd a wedi ni, y tywelwch ar ôl yr angladd. Yn un peth o'n nhw'n pwyseiso, bydd i fel a byddwch chi ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd. Bydd y tywelwch yma yn eich bwrw chi yn ddialw. A felly bydden ni wedi gallu gwneud tro a cael pobl, fe ddath rhai, ond dim tebyg, fi'n gallu cofio y tŷ yn llawn bobl, oedd yn dod i weld ni cyn yr angladd, ond yn ymwneud yr tywelwch. Y tywelwch llethol sy'n digwydd ar ôl. Ond y pethau wedi symud mlaen. Gaethon ni ddim cymorth o gwbl, dim wrth neb. Fe ddigwyddodd e a gywod... Na fel mae. O'n i'n lwcus. O'r ffrindiau yna, a bod y cymorth yna. A mi oedd, Jela fi yn fe, ni ar wraig, o'n ni'n gysur ein gilydd. Mae mwy anodd i rywun fel sy'n colli gŵr neu colli gwraig le maen nhw wedi ni'n ffordelio pethau wrth ei hunain bydden yn ots. A mae'r un peth yn ffarmo, yn gallu fod yn rhywbeth unig iawn, ti'n gallu bod dyddiau neu wythnosau heb weld yn rhywun. So mae cael bobl yna sy'n yn deall neu o fewn, ni wedi siarad bod y cymdogion yna, bod y ffrindiau yna dynnu, sydd mor bwysig, a sy'n gallu deall, gwaith ffarmo, chos fel ti'n gweud, bod nhw'n gallu pam digwyddodd e, bod pobl yn gallu troi lan, yn gallu mynd ar y tractors, yn gallu mynd wneud hwn, achos
Beth diolch digon i'r un i, dde'n gofio nhw'n beth. Pan mae'n rhywbeth yn ddigwydd, rhywun yn jwmpo ni ar y seiled, un yn jwmpo ar y forager, llall yn jwmpo ar y bycric, o seiled wedi wneud. Ond o dal godro'r gwartheg, o dal eisiau mynd i weld y stoc, a thi alw a fi'n cedi, i ni'n ffodus bod hwnnw dyn ni, bod hwnnw wedi helpu'n cynnal ni, achos wnaethon ni benderfynu bod oedd yr hyn oedd wedi digwydd, a rhaid cario ymlaen, a rhaid mynd i wylebu bobl yn anodd. Ond oedd gweld bobl yn troi cefnau a gered bant yn anoddach peth. A felly rhai o'r bobl oedd yn, byddech chi'n lleia disgwyl, oedd yn gysur mawr, ond wedyn ni, y rhai felly byddwn ni wedi disgwyl, rhai bobl yn ffind, mae rhai bobl yn ffind o'n anodd iawn i siarad, i gael y sgwrs na. Ond ni mewn tair mlynedd ar 20 wedyn ni, i'r dyn ni ddigwydd, i ni mewn sefyllfa hollol wahanol. A fel fi wedi siarad yn blaen, fel fi nawr digon lwcus ble ni'n cli siarad yn beth i fy gytre. Ni'n cli gael y sgyrsiau anodd yma, ni digon lwcus bod yn yr adnoddau fel y DPJ, os mae pobl ddim gyda rhywun i siarad i, bod nhw'n cli pigo'r ffôn lan, a bod nhw'n cli gael chat. Mae'n iawn, achos le ni ar y ffarm, mae dyrnodau mynd, le bydde rhai bobl yn gweld neb. Chod yn mynd yn alw, pan mae rhywbeth yn digwydd yn ymal, mae eisiau bobl i siarad. Fel ti'n gweud fel y llynyddwch na a'r tawelwch na, pan mae eisiau rhywun, falle rhywun jyst i eistedd gyda ti, a jyst i roi'r cymorth na. Y tawelwch. Na'r un peth o'n i'n gweld, o'n i'n mynd ôl i gael cynno, aethon ni doi benderfynu, o'n i'n ar y ffarm, oedd Jill yn gweithio yn yr meithrinfa, a thi'n ôl i'r gwaith yn syth, o'n mynd ôl i gael cynno ar tawelwch. Ond, des di a Rwben, parodd y bod tywelwch yn hir iawn. Ond mi o'n i wedi cael yn rhybuddio gyda'r teulu mewn myddfe gollodd i crwt am y tywelwch yma, a beth bydd i fel. A fi'n credu byddai eriod yn ddiolchgar iddyn nhw am gweithio ni mor blaen, a dim mewn ffordd swrth, ond jyst gweud fel un mae'n mynd i fod. A bod dych chi rhywun, bod y cymorth yna, bod chi'n gwybod beth i ddisgwyl, achos mae fe'n rhywbeth hollol. Ond nhw wedi colli i mab, a nhw'n gwybod beth ddau fel. A nawr, dwi ddim yn ffind o'n hawdd i fynd i siarad y bobl sydd wedi colli rhywun sy'n agos i nhw. Ta pwyth yr amgylchiadau, ond mae rhaid wneud. Os, a fel chi yn gwybod, mae'r un peth, dyn ni gyd ni'n ffind o fe'n rili anodd gytre pan ni'n colli rhywun. Fel, achos bod ni'n gwybod yr effaith mae'n ancli gael ar rhywun, ond yn yr un modd, ni'n gwybod bod angen y bobl na arnyn nhw, a bod angen... A mae rai bobl felly yn gyndyn i siarad. Maen nhw'n trio cadw'r cwbl mewn, a yn y pen draw, maen nhw'n mynd i wasgu ar nhw. Ond siarad, ni erioed wedi siarad am Andrew, ni wedi cadw siarad amdano fe, trwy'r amser. Yn haws nawr regoddau ar y pryd. Mae pethau still yn codi sy'n dwy'n atgofion, ond fel yma bywyd. Bywyd al yn mynd i'n flaen. Odi, mae bywyd yn mynd yn ei flaen, a fi'n credu, na'r un peth, na'r un cyngor ges i gyda ffrind, a ddi'n alw, if you don't deal with it, it'll consume you. Os agon ni yn delio dygau, bydde fe yn cymeryd drosto a strw am bywydau ni. Fi'n falch bod ni wedi gallu dod drwyddi, dy pwy mor anodd oedd hi. Bod yn i'r adnoddau fel ni'n gweud. Odi, yn ni diolchgar iawn. A fi'n credu, yn yr blynyddau ddod, bydd DPJ a'r pethau tebyg i nhw yn mynd i fod mwy pwysig. Achos yr hyn syfrdanwyd i ar y pryd, oedd mae'n nifer fwyaf o marwolaethau am bobl ifanc, bechgyn ifanc, oedd hunanladdiad. A mae dal yr un peth. O'n i'n meddwl, mae damwyniau ffyrdd. Pobl yn cael eu lladd yn hialw yn ceir y bethau, ond na, hwn yw'r rheswm. A dim ond rhai yn ifancach na beth oedd Andrew. 2 ar 15 oedd ond oedd rhai lot yn ifancach na chi wedi ni. Am fel ni'n gweud bod cael y neges na mas o bod cael y sgyrsiau yma, yr sgyrsiau anodd yma, mae lot o bobl yn troi cefen ar, maen nhw mor bwysig, ti'n modd i gael y chats na fel... A fe cedi fel mae bywyd pobl ifanc heddi a'r cyfryngau cymdeithasol, felly bod e'n mwy pwysig. Mae'n mwy pwysig achos mae gymaint o atgasedd yn gallu bod tuag at ei gilydd ar cyfryngau yma. Mae'n mwy pwysig byth. Anwedig,
pa mae pobl ifanc yn tyfu lan at datblygu o fod yn plant ysgol i fod yn oedolion ifanc i fod yn Teulu, mae bywyd nawr hollol wahanol o pan o'n i'n tyfu lan blynyddau mawr yn ôl. O'r un peth sy'n debyg rhwng y ddoi ni, mae'r ddoi ni wedi gallu tyfu lan gyda'r YFC. A fel y pwysigrwydd o hwnna mewn ardal gwledig i gallu gael y cystylliadau yna a gael y ffrindiau yna sydd o fel backgrounds tebyg. Cefndir debyg. Y mudiad mwyaf pwysig. Llai bydd gorbwyso y mudiad mwyaf pwysig yn cefn gwlad. So'n credu bod pobl yn ystyried y gwaith mae'r ffermwyr ifanc yn neud. Achos, ty beth yw e? Maen nhw'n gallu ystad eang dyn nhw o weithgareddau i dderbyn pawb mewn a i gynnwys pawb. A pan mae pethau fel yn digwydd, mae'r ffermwyr ifanc yn tynnu at ei gilydd a helpu fas. A'r cymuned y clos yma, fel ni'n gweud, maen nhw mor bwysig, maen nhw mor unigrwydd o fel byw yn dre neu byw yn rhywle arall. Mae dynnu'r perthnasau yna a mae dynnu'r pobl yna ni'n gallu pwyso arna mewn cyletrwydd. Mae'n really bwysig. Yn iawn? Think so. Good.